Oke, karena cuaca di luar sudah semakin panas, jadinya aku masuk ke dalam rumah. Hari ini aku sedang sedikit flu ya, teman-teman. Bukan sedikit sih, tapi memang dari kemarin sudah flu, belum reda-reda. Ini aku mau ikhtiar, aku mau minum madu randu. Kalian tahu nggak sih apa ini khasiatnya madu randu? Ini tuh khasiatnya banyak banget. Terutama dia itu untuk meningkatkan stamina, daya tahan tubuh, meredakan flu, pilek, dan juga menjaga kesehatan kulit, serta menutrisi bergizi bagi ibu hamil dan menyusui. Bismillah ya, semoga aku ikhtiar dengan minum madu randu ini bisa cepat sembuh dan gak gampang sakit lagi. Terima kasih.